हेलो साथियों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमें हमारी प्यारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस चैनल के तहत इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे। इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। Talna kihepkhiaksan. Talna kihepkhiaksan. Talna phelkhia. तनाव haksatna. तनाव haksatna. तनाव lunggimna. तनाव lunggimna. तैरना tuiliau. तैरना tuiliau. तैरना tuizap. तैरना tuizap. टुकड़ा a neng a them a hal. टुकड़ा a neng a them a hal. तक tan, तक tan. थोड़ा tawm, थोड़ा tamlou. ठहरना mun khat a om sawtpih, ठहरना mun khat a om sawtpih. ठहरना mun khat a om tomchik, mun khat a om tomchik. तंग करना hihbuai, तंग करना hihbuai, तंग करना buaisak. तलना sathau a kang. तोड़ना bohsia, तोड़ना bohsia, तोड़ना hihsia. ताली बजाना khutpeng, ताली बजाना khutpeng. ताली बजाना khutpek tigel beng tuah. ठीक है dik vek. था a, था a, ठीक dik. टूटना kitan, टूटना kitan khia. उससे amah pasal genna, उससे amah pasal genna. उम्मीद है lametna om, उम्मीद है lametna om, उम्मीद है kinepna om, उम्मीद है kinepna om. उसके amah pasal sapna, उसका amah a, उसका amah a pasal genna. उदास lungkham, उदास lungkham, उदास lungzing, उदास lungzing. उस huai, उस huai, उसका amah a numei a, उसका amah a, amah a pi a, a nu a. उसने aman pasal genna, उसने aman a tal, a pa. हूँ ding, हूँ ding, उसे amah numei genna. उठते thou lupna a kuan a, उठते thou lupna a kuan a. उठते khanglou ihmutna apan. उंगली khutzung, उंगली khutzung. ऊँची sang, ऊँची sang. उन्हें amah nu, amah nu. उनकी amau. उस दिशा में huai zawn ah, उस दिशा में huai zawn ah. उपलब्धि zat theih thil. उधर छुपाया है क्या? Huai kisial maw? उधर छुपाया है क्या? Huai kisial maw? उनके amau. उतर जाओ kum in, उतर जाओ kum in. उसका pasal a dia. उनका amau a thil neih toh kisai.